Mejuah-juah warga GBKP, japa pe kam ringan, khususna teman-teman pendeta, vikaris, detaser, bage pe pertua diaken si ersikap-sikap kam lako mabai khotbah Mingguta i bas tanggal 8 si reh enda. Kami, aku Pendeta Sinarah Ganta Barus, bage pe Nora. Aku Pendeta Novika Pinem. Enggo ersikap-sikap erbahan catatan-catatan sermonta. E maka mari ersikap kita kekelengen Tuhan, sibenaken lebe alu ngoge invokasionta si ibuat i bas Perngandungen 1 ayat 11. Bagenda katana, "Kelsehen rayatna tupung ia ndaram-ndarami si man pangan. Itukarkenna erta-ertana guna pangan gelah ola ia mate." Nina kuta e, "Nehen aku Tuhan, tatap min kiniseranku." Enda invokasionta. E maka mari ka siperdiateken ogenta Markus 9 ayat 30 seh 32. Ya, enda kuogeken bagenda katana. Enda pedua kaliken ituriken Jesus kerna kematenna. E maka itadingken Jesus ras ajar-ajarNa ingan e, janah berkat Ia kempak Galilea. La ate Jesus ieteh ise pe i ja Ia ringan, sabap Ia sangana ngajari ajar-ajarNa. Nina man ajar-ajarNa, "Anak Manusia si isuruh Dibata iendesken pagi ku bas kuasa manusia. Ibunuh manusia pe Ia. Tapi kenca telu wari, mulih Ia nggeluh." La ierti ajar-ajar kerna kata enda, tapi mbiar ia nungkun Jesus. Seh jenda bahan ogenta. Ya, jadi kekelengen Tuhan, bagi semalna sibenaken lebe ari, ogen enda kari sibahas ka khusus khotbahta. Jadi, ogenta enda kekelengen Tuhan, enda akap dalam rangka mingguta enda Sexagesima. Ntah pe pe-60-ken, artina 60 wari ope Paskah. Oe. Jadi enda perdalanan menuju Jerusalem enda. Jadi sioge enda ayat 30 seh 32, Jesus ningetken mulihi man ajar-ajarNa kerna misina. Ya kam, Jesus fokus ka ku misina, mungkin. Saja ajar-ajar, lit ka kari sidah fokusna si deban. Jadi sibenaken lebe arah ayat 30, i ja ikatakenna berkat Jesus ngelewati Galilea, tapi la atena sekalak pe metehsa. Enda penafsir ngatakenca, Jesus fokus ku tujuan. Tujunna Jerusalem. Jadi labo Galilea. Jadi, atena ula min kari adi ieteh kalak Galilea kari maka ia mentas. Kalak Galilea kari enggo njumpai ia, enggo bergantung bana, lit ka kap sura-sura kalak Galilea kari mis mage. Totoken, pepalem ras si debanna. Jesus enda kan fokusna ndungi misi, misi si ibereken bana. E maka si penting ia harus seh ku Jerusalem tanpa gangguan kai pe. Tapi di sini kari, ajar-ajar lain misina. Iya, bai. Lit kari ia situhuna kusik-kusik je begi Jesus, maka sungkun nang kari kai ndai si jadi perdebatenndu, kai jadi persoalenndu nina. Oke, jadi ajar-ajar lit ka fokus-fokusna si deban. Ula teta mamang bas gereja enda pe labo sada fokus kita kerina. Lit fokusna memberitaken Berita Si Meriah, lit fokusna, ya, gelah-gelah ula melungen saja gereja bage. Lit ka fokusna, mungkin lit ka targetna berikutna kari, ntah sora jemaat gereja enda kari terakap kari, lit ka sura-sura aku jadi ntah kai atena bage. Jadi ya macam-macam fokusna kerina, maka ban labo seri fokus e, banci kita lanai siangkan. Mari silanjutken ka seterusna mage. Janah nina di ka Anak Manusia uga apa pe, adi bas bahasa Indonesia dikhianati nina, bas bahasa Karo uga bana. Adina selanjutna sinin bas ayat 31, enda ikatakenna, nina man ajar-ajarna, Anak Manusia si isuruh Dibata iendesken pagi ku bas kuasa manusia, iendesken pagi. Jadi bahasa Indonesia, lit banna kalimat si berbeda. Anak Manusia akan dikhianati. Oh. Bas bahasa Karo la lit kata khianati e pakena, tapi endesken lit. Adi bas bahasa Indonesia, Anak Manusia akan dikhianati dan diserahkan. Berarti dia kan kata dikhianati ula min tading. Sabna jelas je, enggo eteh Jesus uga kari ujungna geluhna. Ya. Jadi lenga pe lakoken si Judas, enggo me situhuna teh Jesus. Enggo bage kin dalanna nari? Enggo harus dalanina si. E maka enggo pesehna situhuna kuga kari kedungenna kerna ia. Adina sinin bas Markus 8 ayat 31. Situhuna keberangkatan Jesus, keberangkatenna ku Jerusalem e situhuna, adi bahasa puitisna, dia menuju takdir nina bage. Ia lawes ku akhir geluhna. Bage. Situhuna sanga nuriken ce megogo kang ukurna. Megogo kam, makana si menarikna kari kam si pertentangenna je, sanga Yesus ngataken sah me jepna nge bas pusuhna. Isa ia kan manusia biasa. Etehna gua kari ia iendesken, ibunuh. Bas paksa si bersamaan ras si e, ajar-ajarna ncakapken posisi. Jadi kam agak rumit e. Sada enggo nandangi mate ningen, sada nari kam jadi kai? Nah, kam. Uwe, soal posisina bana penting e, maka beda fokus. Fokus kerina. Ajar-ajar fokusna, ia dah kan bayangenna Jesus e kari enggo pasti jadi raja. Gelarna kadu guruna jadi raja. Jadi kita ka gia kadu gundari temanta kandu-kanduta kadu jadi presiden. Eme la gelah pedah mbue-mbue kal si pindo, aksesta ku istana lagi eme enggo mudah. Oi. Sajalah gia lebe la pedah lebe si pindo jabatan kai pe. Jadi em ia jenda sidah. Maka ajar-ajar nina di sioge ndai bas selanjutna, la angkana ma bage. Ue, la erti kai. La ierti ajar-ajar kerna kata enda. Tapi mbiar ka ia nungkun man Jesus bage, lang lo angkana kal. Artina ajar-ajar labo tercernana kal. Kai si ikataken Jesus enda kerna takdirna i Jerusalem. Maka ia kedungenna mate ras keke. Sayangna, nah enda sayangna kal, la ia pang nungkun, sayangna kal. Jadi ula-ula de kam enda, bas khotbah enda perlu kang sisinggung, ula-ula nterem kang kita situhuna si tergabung bas perpulungen kalak Kristen enda, lo sieteh kal situhuna kai maka kita pulung. Pulung kalak pulung kita re. Oh, labo sieteh kal kai situhuna tujuan. La kai ta nungkun. Bage ka, ikut-ikut saja, gereja, gereja, ka maka labo lit kal siakap rugina la pe tereh. Sabap lo sieteh man kai kita reh bage. Man kai kita reh pe labo sieteh. Kai tujunta maka kita pulung enda pe labo sieteh. Kai sura-surana pe lo ieteh nari. Maka la pe kita pulung lo siakap meherga, pulung-pulung saja nge gereja bage, semacam pulung-pulung. Padahal enda me lit perdalanan ku ujungna si mesti. Maka dungna la pulung pe la akapna la lit kerugian. Kerugian. La lit rasa bersalah bage. Sementara Jesus udah kam singetken rusur, ersikap-sikaplah kerehen Tuhan e bagi kerehen pinangko nina ngataken seme harus standby. Iya. Sinin kang kisah 10 diberu si beluh, si pentar. Pentar ras diberu si lenge. Soal minak, me enggo singetken Jesus lah, maka mesti ada persiapan. Oke. Jadi enda pe maka isingetken 60 wari ope Paskah, ersikap ka kita bage. Soal persiapan hati ndai nge lalap e, ise kadu meteh se gua ujungna geluhta ma bage. Iya. Jadi enda lebe ri, seh 32. 32, maka mari sinin khotbahta Mazmur 69 ayat 14 seh 19. Sioge lebe man teman-temanta Mazmur 69 ayat 14 seh 19. Ya, bagenda katana. Tapi ertoto aku man bandu, o Tuhan, paksa si payo iakapndu. Aloi min aku, o Dibata, sebab mbelin kap lias atendu. Sampati min aku alu keleng atendu si tetap. Ola pelepas aku gedap i bas kubang, pulahi min aku i bas imbang ras lau si mbages nari. Ola pediat aku iombakken lau si ergalumbang. Ola pelepas aku itelen lubang si mbages ntah sumur si nukupken ayona ku babongku. O Tuhan, aloi min aku, sebab mehuli kap keleng atendu si tetap. Tulihken min aku, sebab mbelin kap perkuah atendu. Ola ibunikenndu dirindu nandangi aku suruh-suruhenndu. Aku i bas kesusahen. Pedas min, sampati aku. Mari min, pulahi aku, bebasken aku i bas imbang-imbangku nari. Seh jenda kata Dibata. Enda kelsehen kal tuhu e me. Iya, jadi enda nina tafsiren dia seri ras Mazmur 45. Jadi Mazmur enda e me, labo ikataken kal kai latar belakangna sanga si ndai, saja Mazmur enda e me ende-enden si mengungkapken rasa duka cita yang mendalam nina. Ntah pe pusuh si rende, pusuh si pemazmur, nuriken dirina ku bas penyerahen tanpa batas. Erkiteken kesedihen si luar biasa, adi bas bahasa Indonesia melahapnya nina. Engkendu kesedihan luar biasa yang mengerikan. Jadi banna istilahna melahap. Seolah-olah adi melahap da kam lanai terban darat, enggo keri-kerina, enggo tamburina. Artina, dirina dem alu kesedihan si luar biasa. Jadi mari siperdiateken lebe me bage kin artina, kai nge inti si ende-enden si ipeseh Mazmur enda. Saja i bas ia ilahap kesedihen ndai nina, aku ertoto man bandu nina, ma bage kin e. Gia datna penolaken terus-menerus arah manusia, Daud i bas ende-enden enda tetap nge alakenna pengenen matana ku Tuhan. Tentu enda kari cocok bas khotbah enda. Uga apa pe lit nge anggota perpulungen te si paksana kal nanamina kari seolah-olah kesedihan melahap dia, mungkin. Mengerikan bage. Jadi, i bas situasi kita semacam ilahap oleh kesedihan enda, berpaling nge kita, sinen denga nge Tuhan, tah lang me ka penungkunen i jenda. Sementara Daud enda, idaramina denga Tuhan bas situasi si terpurukna pe bas geluhna, tetap denga iangkatna, tah pe ipenangkihna pertotonna man Tuhan. Enda ka sidah jenda. Jenari, ula pelepas aku kedap nina me bage. Iya. Adi bahasa Indonesia nina, "Lepaskan aku dari lumpur dan jangan biarkan aku tenggelam. Lepaskan aku dari orang-orang yang membenci aku dan dari air yang dalam." Dagem puitis lah nina gelarna pe Daud mege. Ia me seniman, ia puitis. Igambarkenna dirina tenggelam. Jadi kan bahasa-bahasa puitis ma lit rusur. Kita pe kalak Karo enda lit kang. Bagi aku enggo gedap ninta. Pemana la pe kita gedap da kam, gedap ninta. Enggo gedap deh. Langsung ngerana kita, kundul. Pas deleng kita pe, gedap kah deleng ah mikin. Aku sangana ampar ninta. Ampar ninta, tapi kita kundul nge. Aku sangana bas gelap, enggo gelap kal kuakap e nina. Ia ngerana e jam 11 erpagi-pagi. Ya bage, pas ka tepi-tepi Danau Toba ka. Jadi pultak nge je matawari, cuman gelap kap sa. Eme simbol bahasa kiasan. Jenda katakenna, ia dalam keadaan tenggelam. Iya. Bage. Jadi, ilanjutkenna alu, "Selamatkanlah aku arah kalak si," adi bas bahasa Indonesia, "yang membenciku," nina. Adi bas bahasa Karo ka mana? Jadi nina, adi bahasa Karo, "Bebasken aku i bas imbang-imbangku nari." Berbeda ka nge si ketika adi imbang-imbang ban ras yang membenci nina. Ende, adi ayat 5 lit. Kalak si ernembeh ate man bangku la ersebab, teremen asang buk i bas takalku. Kalak si atena ncedaken aku megegeh kap. Bage nina. Adi imbang-imbang da kam wajar nembeh atena kita. Tapi adi kalak si nembeh atena kita, banci la imbangta. E kak latihna. Temanta pe. Ras nge kita man, begitu. Tapi nembeh atena kita. La kabo ia imbangta. Anakta ri. Anakta, seninanta. Sanga ngerana bas kerja-kerja ras nge kita tedis. Jadi nembeh atena kita. Lang adi imbang da kam enggo me jelas setah. Adi gelarna pe imbang, telu kita nggit jumpa pe. Enda pembenci, pembenci e teman sada dahin, sebaleng rumah, teman sepelayanen, kerina banci pembenci-pembencinta, bage. Jadi agak berat enda. E kap maka di bas ayat 5 nina, Lit ratena mbah bangku tanpa sebab nina, la ersebab, ena pas nge. Ras e tekanan psikologis si seh kal beratna. Si lucuna da kam, keberhasilenndu ka pe te kalak nembeh ka. Lit kesuksesenndu nembeh te kalak. Akur ka kam ras teman geluhndu pe nembeh ka te kalak. Kompak ka ia lalap. Kena la pernah rubat ni. Oh, sada keluarga ka umpamana kita kompak, sada keluarga dalin-dalin, nembeh te kalak. Oke. Ya, timai piga tahun nari ya, nggo cakap ah, nako. Oh. Sedap bandu erdakan umpamana. La kalak tek. Nembeh te kalak. Lu mungkin ini tukurndu nge nina. Ise rance aku. Alah. Tukurndu ngena nina lang. Aku deh. Ya, weh tukurndu ya. Terkai kau nunggu jelma. Bagi kami. Gayandu, erbanca nina. Jadi selanjutnya nina, adi bahasa Indonesia, kita ku ayat 16 ma bage. E maka begiken aku, o Tuhan, nina. Sababna Daud enda da kam, adina bas bahasa Karo, 16 ndai, ula pediat aku iombakken, nina, alau si ergalumbang, ula ipelepas aku itelen lubang si mbages ntah sumur, nutupken ayona ku babongku. O Tuhan, aloi min aku, sebab mehuli kap keleng atendu si tetap. Ia tek ia lalap maka Tuhan lalap positif man bana. Oke. Tuhan ngenca teman. Tuhan ise ngenca. Oh, si deban e meneken ia saja nce rusur. Jadi, kasih setia banna i bas terjemahan Indonesiana, adi bahasa aslina hesed. Adi keleng ate, nina bahasa Karo, adi bas hesed enda kasih setia. Adi keleng ate da kam, labo seri ras kasih setia. Ya. Keleng ate e, adi kasih setia lit ia kata setiana, artina la ertap-ertap. Tetap keleng atena. Tetap. La pernah nembeh atena. Adi keleng atena kam, lit nge temante keleng atena kita umpamana mper-mper gajian. Oke. Ya, baik. Adi enggo ka kar tanggal 20 lagi la atena keleng. Lang adina kasih setia, berarti dia kam tak terputus. Oke, ka. Bagi keleng ate orang tua nandangi anakna. La terputus-terputus. Enggo pe kitik kal ukur orang tua ne banna, murah ka nge ka orang tua ne lalap ngalemisa. Oke, ka adi kasih setia, lang adi keleng ate saja berbeda sitik. E maka hesed banna terjemahna. Enda me ipindo Daud, kasih setia, em pindona bas Tuhan nari. Jenari nina ka selanjutna, adi bahasa Indonesia, "Janganlah engkau menyembunyikan wajahmu dari hamba-Mu, karena aku dalam kesusahan." Iya. Ula bunikenndu dirindu nandangi aku, suruh-suruhenndu, aku i bas kesusahan. Berarti kam lit ka perbegedina kita. Ntah uga gia bage lah secara manusia. Adi lit temanta umpamana mbaru kepaten bage. Lit ka piga-piga kalak tendu kin, berat, mesera ka nemenaken ngerana ras. Enggo ka kalak kepaten, hindari kalak ka ngerana ras ia. Menggo dua kali sakit kam. Erlungenna. Erlungenna kakna. Arapkenna reh kalak nemani ia i rumah. Bangke kalak reh. Golah kali ningku pe nina kang. Menaken cakap pe aku la beluh. Mbuka ranan pe aku la beluh, ntah gua kari nina, ntah lo ia merhat pe situhuna temani nina bage. Si kepaten ndai, iyo, banci ka nge. Sada pe lurus. Sada pe kalak enda la reh sanga aku bagenda tena. Enggo ka bagenda baban geluhku, perkuah ni kalak ka pe, simbel ka pe kalak buang muka kidah man bangku, ka kin salahku tena bage. E je ka ken, si kataken Daud enda, maka kam ula bage, nina bage man Tuhan. Ula kam ka pe terus teman-temanku e. Enggo mberat kuakap, melala masalahku, tutupndu kayondu nina bage ka e. Jadi kam ngenca teman bage man Tuhan. Maka ula buniken ayondu, so aku bas kesusahan. Jadi, mbelinna kal pengarapen Daud, kerna perkuah ate Tuhan, apai ka, tehndu nge nina bage, adi selanjutna sinin, ia tehndu uga kalak enggo mbangi aku, ayat 20. Kita ayat 19. 19. Oh, ayat 19 ya. Kak di beda bahasa Indonesia 19 kai enda bagi. Si menarikna me kin. I bas kisah Markus ndai, Tuhan Jesus kai gia ningen me enggo labo kap gelah teh ajar-ajarna ngenca. Labo kap ate Tuhan Jesus nuriken man ajar-ajarna ngenca kerna uga ia pagi mate bage. Tapi secara manusia utuh, 100% ia manusia, 100% ia Dibata. Setuhuna secara manusia, kemanusianna, sedak nge. Tek nari, gemtehna tek nari lawes. Me pernah kang turiken uga abang, Bapak Tua El. Latih ko kap enak, nina bage. Oh, latih kak nama perlu istirahat. Perlu istirahat erkiteken ia cuci darah lalap. Gemtehna enggo nandangi kering e wari-waringku bas dunia enda bage. Iya. Tehna. Tuhan Yesus pe bage kang. Enggo nandangi dung, enggo nandangi seh ku Jerusalem, enggo nandangi seh ku misina bage ku fokus tujunna ia reh. Sedak nge bas pusuhna. Si menarikna, Tuhan Jesus pe labo nikenna me, la tutupina, labo sangkalna kesedihenna, turikenna. Ibunuh pagi, nina. Iya. Ence enda pe bage kang. Begiken min aku Tuhan, nina. Ola min lupakenndu aku, ola pediat aku, ola pelepas aku, nina. Alu kata si deban berarti, ya, kai ge ningen secara manusia kita kerina ngenda melala nge perbebenta. Saja de beda-beda ngenda kita, uga kita ngalaken perbeben. Deba ngelapor man Tuhan, deba la ngelapor man Tuhan. Deba malah ngelapor ia ku media sosial pe, labo man Tuhan. Man Tuhan lang, sebab butuh ia uga tanggapan teman-temanna. La, deba, la ka turikenna man ise pe, tawa ngenca, meriah ngenca banna tuduhkenna man kalak maka ia bahagia. Man bana me. Bunikenna, padahal di dalam hancur, di dalam sudah keropos, di dalam sudah minta tolong, di dalam bas pusuhna ia enggo gedap bage. Tapi buni-bunikenna, nggak sanggupnya aku. La banci tuduh, pana obat tidur. La banci tuduh, e ngenca. La pindona jalan keluar, la pindokenna penampat arah Dibata. La turikenna man kalak si banci ia tek ku je bage. Bagi Tuhan Jesus me turikenna man ajar-ajarna, ise pe la atena begikenna bage. Enda si menarik kuakap i je. Apa ikata manta, sampati aku i bas kesusahan. Ya, jadi perserina duana bahanta enda ndai. De Mazmur ndai gambarkenna ia bagi kalak si gedap i bas lubang, si erkubang. Gedap saja pe, gedap bas kolam renang saja pe bahaya nge. Meciho denga launa. Enda gedap ka bas kubang. Enggo mbiar kita. Adina gedap bas lau meciho kami dah denga. Bicara lenga terlambat banci denga ayaki kalak. Enda, adi kam gedap bas kubang, oh, kam mana idah, enggo tambur. Jesus pe berkat ia ku Jerusalem, situhuna lit nge pergumulan bas pusuhna. I tengah-tengah situasi si e, si niarapkenna temanna nuduhken kekelengen, temanna ngukurken posisi. Adi Tuhan Jesus ndai bikin sebagai kai kari kita. Adi Mazmur ndai, ia tuduhkenna, kalak-kalak si rate nembeh bangku, labo imbang-imbangku nina. Adina imbang-imbang da kam, memang kin musuh. Enda yang membenciku, si rate nembeh bangku e, bas kalangan teman-temanku kang. Ya, jadi adina lit kari pendengar khotbahta si dua hal enda nanamina. Sada enggo akapna ia bagi gedap ban melalana persoalan, lit deba pinakit erbanca ia bagi gedap akapna, ndungi utang-utang, mungkin lit, sada ndungi utang-utang, sada nimai kalak nggalari utangna. E pe radu gedap nge. Iya, gedap nge. Lanai ka inget kalak gali utangna banta, muka tapi 3 tahun. Jadi, sinik saja kaya je tempa rezeki dari langit kah ndai ka bana, bage. E pe letih kang, radu gedap nge. Si peduaken teman si oratna kin nampati kita mentasi penderitanta, e ka rate nembeh banta. Adi bas kasus Jesus, teman-temanna ndai, ningen pe iendesken ku Jerusalem, ningen ia je ka ngukurken posisi. Kalak tek nari ngguang kari aku kasalipken atena nge, enda, kai kari posisiku kari. Enggo kami ka kubayangken akan tah nukur kai ka kari ia, bage mekin. E kami dua perserina kal kenda duana. Jadi adi penderitaan enda kap ceritana mege kin e, cuman masalahna gundari bas titik terendah penderitaanndu, nina pesanna man jemaat bas khotbahta, pertimbangkenndu denga nge beralih kepada Tuhan. Oke, kin e gundari. Ku Tuhan nge penganan matandu ntah lang. Enda me kuakap telu bagin si ula kita lupa kerina bas khotbahta. Cap deba labo pembenci e dahndu, labo kalak si deban. Nterem kang ia si mbenci bana. Ia menjadi musuhna sendiri. Iya, dia menjadi musuhnya sendiri. E kok maka ban GBKP enda relasi dengan diri sendiri tahun depan. E maka dungna gedap pe, mane ersora. Lo dalih, mate pe lo dalih. Ni, lo dua ya. Bodoh kin aku tena me. Jadi enda me ia piga-piga kuakap garis-garis besar si banci si peseh ari. Bage me kuakap kekelengen Tuhan, banci mbue si ban kari kalimatna saja telu ndai ngenca intina kal si dah, si perlu kari si kembangken, e me perasaan gedap i bas kubang si gelap ras si peduaken, teman si oratna kin teman tapi labo jadi teman, e maka si peteluken i bas titik terendah geluhndu, terpikir denga nge kam tertulih man Tuhan, ntah pe menghadapkan pandangan kepada Allah, bage kira-kira enda me ia telu garis besar bas khotbahta. Jadi, kekelengen Tuhan, bage me kuakap si banci peseh kami bas wari sendah, mbera-mbera catatan-catatan khotbah enda lit gunana man bandu kerina, janah ula lupa guna tetap ngikuti channel khotbahta enda i bas minggu-minggu si reh. Arah perumahan Korpri enda, GBKP Perum Korpri, ikataken kami selamat melayani man bandu kerina, mejuah-juah man banta. Mejuah-juah.